the way they want it ในทิศทางที่แต่ละคนต้องการ the way is most comfortable for them ในทางที่จะสะดวกสบายดีสำหรับเขา but we should remember that the pleasure in this world sometimes bring pain with them แต่เราควรจะจดจำใส่ใจว่าความสุขสนุกสนานในโลกนี้ที่เขาได้รับมักนำมาซึ่งความเจ็บปวด and if we want to see the Buddha ฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะพบเห็นพุทธะ we must get in touch with the Buddha เราจะต้องติดต่อคบหากับพุทธะ the Buddha is not in heaven พุทธะไม่ได้อยู่บนสวงสวรรค์ the Buddha is here พุทธะอยู่ที่นี่ right within yourself อยู่ภายในของทุกๆคน make yourself a Buddha ฉะนั้นทำตนให้เป็นพุทธะ when everyone is a Buddha our world is a Buddha's land ถ้าทุกๆคนทำตนเป็นพุทธะโลกนี้ก็จะเป็นดินแดนแห่งพุทธะ and even if some of us became Buddha our world is also the land of the Buddha แม้ว่าเพียงบางคนของพวกเราที่จะมีพุทธะโลกนี้ก็ยังจะเป็นดินแดนของพุทธะ we can only become a Buddha if we know how the Buddha looks like what is a Buddha เราสามารถที่จะเป็นพุทธะเมื่อเรารู้ว่าพุทธะนั้นเป็นอย่างไร the real Buddha is even much better more wonderful than what we imagine พุทธะนั้นย่อมดีกว่าที่เราคิดคาด now when our fellow practitioners they talk about some kind of miracles some of our initiate people they talk like they have experienced miracles in their life ผู้ที่มาฝึกปฏิบัติเนี่ยบางคนก็พูดราวกับเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ it is nothing compared to the vast storehouse of wisdom and miracles that we possess inside เทียบไม่ได้เลยกับสติปัญญาที่เราจะมีภายในของเราเอง as we meditate we have more and more miracles more and more wisdom ภายหลังจากการนั่งสมาธิของเราจะพบสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นมากต่อมากนัก and we look back at the things that we have or just like curing of the sickness or some help at the accident like nothing เมื่อเรามองกลับไปถึงว่าการรักษาโรคหรือว่าการช่วยเหลืออุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่จิ๊บจ้อยมากเลย that's why I often advise my disciples don't talk about their blessing their miracle ท่านอาจารย์ก็พยายามที่จะแนะนำลูกศิษย์อยู่แล้วในการที่จะอย่าพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ so you see I was not very pleased hearing all this เพราะนั้นฉันก็รู้สึกก็จะไม่ค่อยจะนั่นเลยไม่ค่อยจะพอใจในการที่จะได้ยินสิ่งเหล่านี้ but I am also liberal party liberal let people free yes เพราะว่าฉันต้องการที่จะให้อิสระแก่ทุกคน I advise but I do not control ฉันเพียงแต่แนะนำแต่ฉันไม่ได้บังคับ so sometimes my disciples are so excited and they're full of miracles and they cannot help to bubble some out เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ที่มาเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะเขาได้อะไรเนี่ยเขาก็เลยอดไม่ได้กลั้นไม่อยู่ต้องปล่อยออกมา we are not just miracles เราไม่ได้มีปาฏิหาริย์อะไรอย่างนั้นหรอก healing the sick and curing the blind these are nothing at all การช่วยเหลือคนหรือว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่ตาบอดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรมากมายเลย it's just the natural things that will happen when you have awakened your Buddha nature inside ที่เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดที่เกิดขึ้นได้เมื่อเรามีพุทธะอยู่ภายในตื่นแล้ว and these are very small things นี่เป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆ not worth mentioning ไม่มีค่าควรแก่การกล่าวถึง the best thing we gain from Kuan Yin method is wisdomสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้รับจากวิถีของกวนอิมวิธีนี้ก็คือสติปัญญา wisdom คือสติปัญญาหนึ่ง love รักความรัก compassion ความเมตตา and freedom และอิสระเสรี some miracles
like curing sickness or helping when you are in problems, that's also a kind of Buddha wisdom to help you to free yourself. อย่างการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเจ็บป่วยอะไรต่างๆนี่มันก็เป็นเพียงหนึ่งในการที่ใช้สติปัญญาของพุทธะช่วยตัวเอง But these things happen naturally. สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ It's not magical power. ไม่ใช่เรื่องของความลึกลับ No hula hula hop all kind of ไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์ลึกลับอะไร So we cannot call that magical power. เราไม่เรียกว่าเป็น magic ไม่ใช่เป็น We have countless of blessing. We cannot talk about them all too much. เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีมากมายเหลือเกินเราไม่สามารถที่จะบอกเล่าได้หมดหรอก Because we have all these powers within us. เพราะว่าเรามีพลังเหล่านี้ภายในตัวเรา If we are the Buddha, ถ้าเราเป็นพุทธะ of course we are almighty. เราก็คือทุกสิ่งทุกอย่างของเรา Yes. Then we don't need to pray to the Buddha anymore. ฉะนั้นเราจึงไม่ได้ต้องไปขออ้อนวอนจากพุทธะอีกต่อไป We may pray in the beginning, but later we don't. We won't. ในเริ่มต้นเราอาจจะมีการขอแต่ต่อไปเราก็ไม่จำเป็นแล้ว So every day most of us go and pray to the Buddha. เพราะฉะนั้นทุกๆวันที่เราไปอ้อนวอนขอจากพุทธะ That is the beginning. นั่นเป็นเพียงการเริ่มต้น And if you would like, I show you the better way to pray. ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะทราบแล้วก็ฉันจะบอกวิธีการสวดอ้อนวอนนะ And then whatever you pray will come true. เพื่อว่าทุกครั้งที่เราสวดอ้อนวอนสวดนั้นก็จะเป็นจริง And later you don't even pray, everything just goes smoothly. แล้วหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยดีโดยไม่จำเป็นต้องสวดอีกต่อไป That is when you are progress very high into Buddhahood, into the kingdom of God. เมื่อเราได้เจริญเติบโตเข้าไปสู่อาณาจักรแห่งพุทธะ Through practicing the Kuan-Yin method. ด้วยการปฏิบัติวิถีของกวนอิม When you say method, it is not truly a method. เมื่อกล่าวถึงว่าวิถีหรือวิธีการเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่วิธีการ It's just that at the time of initiation, มันเป็นเพียงการทำจิตสู่จิต My Buddha waken your Buddha. พุทธะของฉันปลุกพุทธะของท่าน Because they know each other. เพราะเขารู้จักซึ่งกันและกัน Just like when the king came to visit another country, only then the king come out and greet him. เหมือนกับว่าการที่กษัตริย์ไปเยี่ยมเยือนแล้วก็กษัตริย์ก็ออกมาต้อนรับ Yes, because they're same rank, same dignity. ในหน้าที่เดียวกันมีตำแหน่งหน้าที่อันเดียวกัน But if I say to you, I don't have any method for you, there's no method, nothing, then you will feel, well, there's nothing, then why should I come? แต่ถ้าฉันจะบอกว่าไม่มีวิธีการอันใดเดี๋ยวท่านก็จะบอกว่าอ้าวแล้วไม่มีวิธีอะไรแล้วจะปฏิบัติได้อย่างไร Like in the Heart Sutra, it is say everything is nothing, and then you will attain nothing, nothing to attain. เหมือนกับในพระสูตรที่ยากๆเนี่ยบอกว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรในทุกสิ่งทุกอย่าง Well, it is true like that. It is true. แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะคือจริง But actually, the nothing is not the nothing in the sense of this word. แต่ว่าแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นจริงแต่ว่าถ้าความไม่มีอะไรมันก็จะไม่มีอะไรในโลกนี้ Because it is so great, therefore it looks like nothing. จริงๆแล้วก็คือมันมากมันใหญ่มากซะจนเราดูเหมือนไม่มีอะไร For example, in our world, the air is the most important for us, but it's nothing. เหมือนกับว่าในโลกนี้อากาศเนี่ยเป็นสิ่งที่มากอยู่มากมายจำเป็นสำหรับเราแต่มันก็ดูเหมือนมันไม่มี But we cannot say that it is nothing. แต่เราไม่สามารถที่จะพูดว่าไม่มีอากาศ And then we cannot say that it is something. แต่เราก็ไม่สามารถบอกว่านี่ไงอากาศนี่ไงอากาศเราก็ไม่สามารถที่จะจับอากาศได้ Yes. So it is nothing because we cannot grasp it by our physical understanding, but it is something because it is so great, so important. เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่ามันไม่มีอะไรนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจับมาต่างหากโดยแท้จริงแล้วมันก็ใหญ่มากแล้วก็สำคัญมากๆด้วย Yes.
It is nothing because we might expect that we see the Buddha or we see something that we understand it should be, but it is not like that. เราคิดว่ามันไม่มีอะไรเป็นเพราะว่าthe Lord Buddha I mean the Buddha we see inside is not like the Buddha we imagine. เพราะว่าพุทธะข้างในเนี่ยมันไม่ใช่อย่างพุทธะที่เราคิดกัน Therefore, of course, the Buddha will say to the disciples that there's nothing like that to attain. มันพุทธะจึงกล่าวว่ามันไม่มีไอ้สิ่งเหล่านั้นหรอก Yes, because what we attain is nothing comparable to this world. It is something extraordinary. เพราะสิ่งที่เราได้นั้นมันไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับอะไรในโลกนี้น่ะมันเป็นสิ่งที่เหนือชั้นกว่า The light that we see inside and not like the light we see outside. เพราะว่าแสงที่บอกว่าเราเห็นภายในนั้นมันไม่เหมือนกับแสงที่เราเห็นภายนอกนี้ The light without shadows. แสงภายในนั้นไม่มีเงา The view, the world that we see inside are not like the world we see outside. โลกภายในที่เราเห็นก็ไม่เหมือนกับโลกภายนอกที่เราเห็น Everything is so new, so different, so exciting, so extraordinary. ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของใหม่แล้วมันก็น่าตื่นเต้นแล้วก็แปลก But then we will not be attached to them. แต่เราไม่สามารถที่จะสัมผัสมัน Because there's nothing to attach to. เพราะมันไม่มีอะไรให้เราสัมผัส Therefore we feel relaxed, excited, but no binding. เราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ binding ผูกมัดมัน Yeah, we cannot show people what we gain. เราจึงไม่สามารถที่จะแสดงให้คนอื่นดูในสิ่งที่เรามี We cannot explain to people what we know. ไม่สามารถที่จะอธิบายคนหนึ่งฟังในสิ่งที่เรารู้ But we are full of wisdom, full of richness, full of glory, full of satisfaction. แต่เราเต็มไปด้วยสติปัญญาเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองเต็มไปด้วยความพึงพอใจมากๆ That's why the Buddha say is there's nothing to attain, but then he say you attain Buddhahood. พุทธะจึงบอกว่ามันไม่มีอะไรที่จะได้แต่จริงๆแล้วเราได้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง Yes, or attain the kingdom of God. Yes, okay. For other religions. Yes. แม้ในศาสนาอื่นก็เช่นเดียวกัน Do not feel allergic when I say Buddha, Buddhahood, Nirvana. It's all the same. It's all the same. อย่ารู้สึกIt's all the same. You can say God, kingdom of God. คือหมายความว่าแม้ว่าจะพูด God พูดพุทธะพูดอะไรก็ตามแต่จริงๆมันก็คืออันเดียวกัน Yeah, it's just like in Thai you say ขอบคุณค่ะ and English they say thank you. เหมือนกับไทยพูดว่าขอบคุณค่ะและภาษาอังกฤษว่า thank you Mean the same thing. Mean the same. หมายความอย่างเดียวกัน Mean the same thing for the people who understand both languages. เหมือนความหมายเดียวกันสำหรับบุคคลสองคนที่เข้าใจภาษานั้น If I don't understand what ขอบคุณค่ะ mean, I can always listen all day long and I don't know what you're talking about. I say, why don't you thank me? And you keep saying ขอบคุณค่ะ I say, why don't you thank me? I say ขอบคุณค่ะ ถ้าหากฉันไม่รู้ความหมายคือหมายความว่าถ้าหากไม่รู้ความหมายแล้วก็ต่อให้พูดคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะไม่ได้เข้าใจภาษานั้น Say, I have done a great work for you. I have you and you never say thank you. Yes. ฉันก็ได้แต่คิดว่าฉันก็ให้ไอ้นั่นไอ้นี่เธอแต่ทำไมเธอไม่พูดคำว่า thank you And the person just keeps saying ขอบคุณค่ะ แต่คนก็พูดแต่คำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ It's similar to the religious terminologies that confuse people. เช่นกันกับคำศัพท์ต่างๆหรือภาษาอะไรต่างๆทางศาสนาที่ทำให้คนเราสับสน Yes, yes. But it's good that in this country we believe in Buddhism. That's sufficient. No need to discuss about any other religions. นับว่าเป็นความโชคดีที่ว่าประเทศนี้ก็นับถือศาสนาพุทธจึงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องพูดถึงศาสนาอื่น And your country have act very much like the Buddha's precepts, so that is very good. แล้วก็ในประเทศนี้ก็ได้มีพฤติกรรมหรือว่าความประพฤติสอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน And your country worship the Buddhas very much. แล้วเราก็มีการบูชาพระพุทธเจ้ามาก All the best gold go into the Buddha's face in the temple. แล้วก็เอาทองไปปิดหน้าพุทธรูป Yeah. And also go onto the roof to cover his body.
แล้วก็ It's สร้าง golden body. สร้างหลังคาไว้ป้องกัน And all the best flowers or the best fruits. แล้วก็ดอกไม้อย่างดีอาหารอย่างดี And the best monks, best nuns, all for the Buddhas. แล้วก็มีพระที่ดีมีชีที่ดีสำหรับพุทธะ So you are very good Buddha's disciples. แสดงว่าเป็นBuddha worshippers. พุทธ worshippers. Worship the Buddha. เป็นผู้ที่บูชาพระพุทธเจ้าคือหมายก็เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าอย่างดี And I praise you for your devotion. ก็ I praise you for your devotion. สรรเสริญกับการบูชาของพวกเรา But should you want to know what the Buddha is and want to really become one with the Buddha, then I have a different method for you. That's just Guanyin. แต่ถ้าเราอยากที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพุทธะฉันก็มีวิธีการมีวิธีเหล่านั้นที่จะบอก We welcome you after the lecture to go and put your name down if you want to learn the method. I offer free of charge, free of obligation. But only one condition, you have to commit yourself from today on vegetarian diet. Be like the Buddha. Be like the Buddha. Don't kill anything. Don't even eat the one that killed. Don't encourage killing. Just like the Buddha when he was alive. Then you'll be Buddha. Instant Buddha. ท่านพูดถึงวิธีที่จะเป็นพุทธะในเวลาฉับพลันก็โดยการกินเจโดยการไม่ฆ่าสัตว์โดยการประพฤติตามศีลแล้วก็จะเป็นพุทธะโดยฉับพลัน Keep the 5 precepts, eat vegetarians, meditate every day. That's all. กินเจถือศีลกินเจทุกๆวันก็เพียงเท่านี้แหละ But I will open the door for you first, and every day you can look at the Buddha. แล้วฉันถึงจะเปิดกุญแจให้แล้วก็จะได้พบเห็นพุทธะทุกวัน But you must visit him every day. แต่หลังจากนั้นแล้วท่านจะต้องไปพบเยี่ยมเยียนพุทธะทุกวันนะ Because that's better for you and for the Buddha. นั่นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านและดีสำหรับพุทธะ That's the only requirement. Yeah. นี่คือความต้องการของท่าน Anybody welcome. ทุกคนยินดีต้อนรับ If you could keep these precepts, except egg, alcohol, and meat, everything else you can. ยกเว้นเนื้อแล้วก็เหล้าห้าม Egg no good. Egg have half life. ไม่ดีไข่นี้เป็น 50% ของชีวิต And egg also attract the negative force. แล้วก็ไข่นี้ก็เป็นตัวกระตุ้นแรงที่ไม่ดีด้วย That's why the magicians they use eggs to exercise the ghosts or to attract the ghosts. นี่เป็นทางที่ว่าพวกนักเล่นกลเนี่ยเขาจะใช้ไข่เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดวิญญาณ ghost ผี ghost the dead spirit. ผี Yeah. We want to attract the Buddha, not the ghost. เราต้องการที่จะให้เกิดพุทธะไม่ใช่เกิดผี Yeah. จึงไม่ควรกินไข่นะ May I bestow my claps on your idea? Because so many vegetarians nowadays they allow people to eat eggs because they think that eggs have no life. But I cannot explain them why we should not eat egg. Thank you very much. You're welcome. Now you know how to explain to them. เขาขอบคุณอาจารย์ที่ชี้แจงในเรื่องที่ว่าไข่เนี่ยมันมีชีวิตเพราะว่าเขาตอบคนไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่กินไข่มันมีชีวิตตอนนี้เขาอธิบายได้แล้ว He asked how to do yin sin the way to do yin sin how to do it Just write his name down outside and the rest I do it อาจารย์บอกว่าให้ถ้าสนใจอยากจะรู้วิธีถ่ายจิตสู่จิตให้ไปจดชื่อข้างนอกครับแล้ววิธีที่ว่าปลุกพุทธะของอาจารย์ปลุกพุทธะระหว่างลูกศิษย์เนี่ยใช่แบบถ่ายจิตสู่จิตแทนเดียวกันหรือเปล่าฮะand the way you say that you wake up the Buddha of your disciple is the same with Jinsin or not
Yeah, อินซิน that's the way. Yeah, I say different ways, but it's the same. เป็นอันเดียวกันพูด Yes. สองอย่างแต่ที่จริงก็คืออันเดียวกัน Yes, it's the same. My disciple will let you Is know how to go out, and they will take care of you after you write. Yeah, excuse me. Yes. Is there any condition that the one who come to Insin must be vegetarian or not? From today, yes. All the rest of his life. ดิฉันถามถึงเงื่อนไขของการที่จะไปทำจิตสู่จิตนะว่าจำเป็นจะต้องเป็นนักมังสวิรัติหรือไม่อาจารย์ตอบว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต้องเป็นนักมังสวิรัติ Thank you. ขอบคุณ Thank you. We appreciate your presence today on Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for another spiritual lecture by Supreme Master Chinghai entitled The Freeway Method. Coming up next is a feature on Duke Ellington on models of success. Right after noteworthy news, please stay tuned to Supreme Master Television.